Гьанал Исадин патав Зебедаян рухваяр Якьубни Ягья атана. Муаллим, — лагьана абуру, — вуна чи тӀалабун кьилиз акъудна кӀанзава чаз. Квез за вуч авуна кӀанзава? — хабар кьуна ада. Вал баркалла атайла, чакай садаз ви эрчӀи патавай, муькуьдаз чапла патавай ацукьдай ихтияр це, — лагьана абуру. Амма Исади абуруз лагьана: Куьне тӀалабзавайдакай квез хабар авач. За хъвазвай гъам пияла квевай хъваз жедани? За эхай кьван азабар квевай эхиз жедани? Жеда, — жаваб гана абуру. За хъвазвай гъам пияла куьнени хъвада, за эхай кьван азабар куьнени эхда. Амма зи эрчӀи ва чапла патаривай ацукьун — им завай ихтияр гуз жедай кӀвалах туш, — лагьана Исади. А чкаяр низ гьазурнаватӀа, гьабурунбур я. И гафарин ван хьайила, амай 10 илчидиз Якьубакайни Ягьядикай гзаф хъел атана. Исади абур кӀватӀна лагьана: Вири халкьарихъ, абурал гуж гъалибна агъавал ийизвай, вилик-кьилик квай инсанар авайди. Вири халкьарал гьахьтин чӀехи ксари гьакимвал тухузвайди квез чида. Амма куь арада акӀ туш. Куь арадай низ вилик-кьилик жез кӀанзаватӀа, къуй ам куь кьилел кӀвачел элкъуьрай. Куь арада низ сад лагьай чкадал жез кӀанзаватӀа, гьам виридаз лукӀ хьун лазим я. Инсандин Хвани вичиз масадбуру къуллугъ авун патал ваъ, вич масадбуруз къуллугъ ийиз атанвайди хьи. Ам вичин чан гзафбурун гунагьрилай гъил къахчун патал эцигиз атанвайди я.